Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Цардуагон бырӕтты полигон дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн, райдыдта арӕзтады дыккаг этап. Ӕппынфӕстаг ралӕуд сӕ рад, куыст райдыдта зонад-иртасӕн институты бӕстыхай сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Ацаз майы ногӕй скодта республикӕйы иунӕг компьютерон томограф. Басгӕрстытӕ рацыдысты 300 адӕймаджы. Ӕрдз бахъахъхъӕнынӕн фӕахъаз уыдзӕн цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтад. Пъланмӕ гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы азы кӕрон. Куыстытӕ цы уавӕры сты, уый бӕрӕг кодта науӕдзхӕссӕг Оттаты Алена. Райдыдта хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтады дыккаг этап. 2011 азы конд ӕрцыдысты фыццаг этапы куыстытӕ. Ӕххӕст ӕрцыдысты бырӕттӕ ӕвӕрд кӕм цӕуой, уыцы бынат бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыстытӕ. Объектмӕ уагъд ӕрцыдысты коммуникацитӕ дӕр. Куыстытӕ конд ӕрцыдысты сыгъдӕггӕнӕн ифтонгады монтажы фӕдыл дӕр. Ног полигон ахъаз фӕуыдзӕн мӕр ӕмӕ доны сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Первый этап строительства полигона предполагал технологическую схему захоронения, которая на сегодняшний день осуществляется управлением благоустройства города. То есть это просто вывоз, ну, сбор отходов, вывоз их и захоронение с последующей укаткой там соответствующей техникой. В эту технологическую схему мы включили дополнительно процесс, так называемый процесс прессования отходов. Прессование и, это, скажем так, определенная переработка этих отходов. Значит, данный процесс предполагает предварительное спрессование отходов в тюки очень высокой плотности, что не позволяет, значит, вот этим отходам распадаться. И данный процесс позволяет намного снизить негативный эффект на окружающую среду. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт полигон дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт нормӕтӕн, цӕмӕй бронныгӕнӕны процесс уагъд цӕуа экологион ӕдасдзинад хъахъхъӕнгӕйӕ. Куыстыты дыккаг этапы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн ангар, кӕцыйы мидӕг ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты ангарӕн бындур ӕрӕвӕрынмӕ. Оборудование предполагает монтаж вот этого пресса, то есть весь, все отходы, которые будут сохраняться, они будут поступать в этот пресс, они будут брикетироваться. Значит, пресс с очень высоким усилием прессования, там 100 тонн. Также предполагается установка там так называемого шредера для измельчения крупногабаритных отходов. То есть это те отходы, которые не сможет принять вот этот пресс, это какие-то крупные бруски там, деревьев, там, стволы, это определенная там техника, там, может, холодильники или что-то вот в этом роде. И, значит, вот этот шредер предполагает возможность измельчения вот этих отходов до фракции там порядка там 2 сантиметров. Нырыккон полигон ахсджиаг бынат ахсы ӕрдз хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Масштабон объекты арӕзтад фадат ратдзӕн хъӕбӕр цардуагон бырӕтты проблемӕ 25 азмӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр ацы азы кӕронмӕ бакӕнын ӕмӕ объект эксплуатацимӕ раттын. Оттоты Алена, Чихойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Куыст райдыдта зонад-иртасӕн институты бӕстыхайы агъуыст раивыныл ӕмӕ систӕ байсӕрдыныл. Бӕстыхай тынг бахъыгдард 2008 азы хӕсты рӕстӕджы, уӕдӕй фӕстӕмӕ уыд цалцӕгкӕнинаг. Цхинвалы ӕрывнӕлдтой зонад-иртасӕн институты бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Фӕнд кӕнынц бӕстыхайӕн йӕ агъуыст раивын ӕмӕ систӕ ӕддейӕ байсӕрдын. Агъуыст раивыны куыстытӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты паддзахадон бюджетӕй ӕмӕ бӕстыхайы систӕ та ӕддейӕ байсӕрдыны нысанӕн иугонд Аланийы фондӕй. Я благодарен и президенту, и председателю правительства. Наконец-то они пошли навстречу, и определенная сумма выделена. Там речь пока первоначально шла о ремонте фасада, о текущем ремонте. А здесь потом у нас самих возник вопрос, если мы отремонтируем фасад, а крыша останется в таком же состоянии, как сейчас, во время дождя там половину крыши порушит. Потом стекает вода по стенам. Зонад-иртасӕн институты бӕстыхай тынг бахъыгдард 2010 азы хӕсты рӕстӕджы. Кӕд горӕты централон хайы бӕстыхӕйттӕ цадӕггай цалцӕг цыдысты, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, зонад-иртасӕн институты бӕстыхай йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ каст 11 азы. Бӕстыхайӕн йӕ агъуыст тагъд систа, ӕддейӕ дӕр уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Уал азы мидӕг бантыст ӕрмӕстдӕр цалдӕр кабинеты ӕмӕ актон зал сцалцӕг кӕнын. Я думаю, что, ну, сегодня, вот сегодня в понедельник, бригада уже пришла, 6 или 7 человек. Они должны были начать уже вопросы, которые касаются кровли. Снятие там верхних слоев, потом стропила и тому подобное. Но у них есть какие-то данные по интернету, что ожидаются дожди. Зонад-иртасӕн институты бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1960 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ бӕстыхайы иунӕг хатт дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд никуы ӕрцыдысты. Ныр 2020 азы фӕудмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд фӕуыдзысты ӕмӕ кусджытӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ зонадон куыстыты фӕдыл хӕрзвадат уавӕрты кусын. Бӕстыхай ӕддаг бакаст та рафидауын кӕндзӕн уынджы архитектурон хуыз. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Компьютерон томографы фӕрцы бӕрӕг цӕуы ковид-ӕнудӕсӕй рынчынтӕ. Уый фӕрцы ма лӕмбынӕгӕй басгарӕн ис адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Республикӕйы цы компьютерон томограф ис, уый ногӕй куы скуыста, уӕдӕй нырмӕ басгӕрст ӕрцыд 300 адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн карзӕй слӕууыд фарст компьютерон томографы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады фӕдыл. Компьютерон томографыл сгарынц пациенттӕ, кӕд сӕ зӕрдӕхсайгӕ сты коронавирусы инфекцийӕ. Кӕд ӕмӕ адӕймагӕн улӕфын фӕзын, уӕд ын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у компьютерон томограф ӕмӕ ахсджиаг у йе нӕниздзинад ын куыд раздӕргӕнӕн ис, афтӕ басгарын, банысан кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор. Они доставляются на специальной машине, выделенной для перевозки таких пациентов в больницу. Через отдельный вход заводится к концу рабочего дня, что сегодня сами были свидетелями, видите, через отдельный вход в КТ-кабинет. Делаются исследования в кабинете компьютерной томографии, после чего заливается помещение на один час, после обрабатывается и приступаем к обычной работе. Ацы аз майы мӕйы республикон бирӕпрофилон медицинон центры ногӕй скусын кодтой республикӕйы иунӕг компьютерон томографы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ аппаратыл басгӕрстой 300-йӕ фылдӕр адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Томограф работает ежедневно в рабочие дни и по выходным и праздничным дням выполняются только исследования по экстренным показаниям крайне тяжелым пациентам. Компьютерон томограф у диагностикӕйы фӕрӕз, кӕцы фадат дӕтты адӕймаджы ӕнӕниздзинад лӕмбынӕгӕй басгарынӕн. Нырыккон медицинӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у диагностикӕйы ацы хуыз. Компьютерон томографы хатдзӕгтӕн рафӕлгъауӕн ис бынаты дӕр. Мы можем посмотреть определенные органы в разных точках, в горизонтальном, во фронтальном срезе, и кости, и органы в 3D изображении. Что значительно облегчает работу медработникам. Кокойты Маирбег мӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, компьютерон томографыл йе нӕниздзинад басгарын кӕй фӕнды, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ аппаратыл басгарӕн ис ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймӕгты ӕнӕниздзинад, кӕцыты барвыста дохтыр. По хотению, по желанию компьютерная томография не делается, так как все-таки это исследование относится к определенному классу вредности. Из-за этого пациенты направляются то по строгим показаниям и по направлению лечащих врачей при диагностически неясных случаях. Компьютерон томографыл кусынц дыууӕ бӕрзонд квалификацион дохтыры, кӕцытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ басгарынц адӕймаджы ӕнӕниздзинад. Республикӕйы компьютерон томограф кӕй скуыста, уый фӕстиуӕгӕн цӕрджыты ныр нал хъӕуы Уӕрӕсемӕ цӕуын. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы коронавирусӕй ног фӕрынчыны цаутӕ нӕй, хъусын кӕны Югосетпотребнадзоры комитет. Арӕзт цы тестытӕ ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр равдыстой ӕппӕрццаг хатдзӕгтӕ. Ахӕм уавӕр республикӕйы ис фӕстаг 10 боны. Ныры рӕстӕджы медицинон уагдон ис дыууӕ адӕймаджы, кӕцытӕм бӕрӕггонд ӕрцыд коронавирус. Уыдон сты иу ӕмбӕстаг ӕмӕ медицинон хо. Зынгсирвӕзтытӕ ма руадзыны нысанӕн профилактикон куыст цӕуы Ленингоры районы. Цӕрджыты фӕдзӕхсынц, кӕй хъӕуы ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Ленингоры районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттимӕ иумӕ профилактикон беседӕтӕ ауагътой районы цӕрджытимӕ. Инспектортӕ та уыдон радухат бафӕдзӕхстой, бар кӕй нӕй зӕххы фадгуыты арт кӕнын, брон судзын, судзгӕ тамако ӕппарын. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕной зынгсивӕрзтмӕ. Адӕмыл зилӕм, мӕнӕ бунтӕм кӕсут, куд хус бунтӕ кӕнӕ, къӕвда цъӕх ниххаудта. Тӕссаг у зингивӕрзтӕй, ма курӕг стӕм, бахъахъхъӕнат уӕхи дӕр, иннӕ адӕмы дӕр, ма марадзат хабармӕ. Тамако ма бичок. Тамако дӕр, мӕнӕ бирӕтыл судзын дӕр, ма хофтӕ дарддӕр ма бахъахъхъӕнӕм нӕхин дӕр. Йӕ зонын байдау. Опасно просто. Тӕссаг у. Ленингоры районы администрацийы сконды ис фӕндзайӕ фылдӕр хъӕуы. Фадыгон инспектортӕ азылдысты сӕдӕгай хӕдзӕрттыл. Милицийы кусджытӕ та радухат цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрд. Тыбылты Эльвира, Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Сывӕллӕтты дыккаг фӕлтӕр райсдзысты сӕрдыгон улӕфӕн лагерь «Солнышко». Ам уал ныридӕгӕн баулӕфыдысты 150 сывӕллоны. Уыдон сӕ рӕстӕг арвыстой хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ. Лагеры куысты тыххӕй у паддзахадон университеты студентты бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Сӕрдыгон улӕфӕн лагерь «Солнышко» дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны. Фыццаг фӕлтӕрӕм райстой 150 сывӕллоны, кӕцыты адих кодтой фондз къордыл. Лагеры алыбоны архайдӕн дӕр арӕзт ӕрцыд нывӕз. Бацӕттӕгонд программӕ у алыгъуызон. Ам сывӕллӕттӕ ӕрмӕст сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй нӕ ӕрвитынц, фӕлӕ ма сын арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд ахуырадон проекттӕ дӕр. Алыхуызон конкурстӕ, спортивон мадзӕлттӕ, викторинӕтӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты экскурситы акӕнынц горӕты цымыдисон бынӕттӕм. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ бабӕрӕг кодтой национ музей. Музейӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу федтон хӕсты рӕстӕджы Катюшӕйы федтон ӕмӕ бирӕгъы арс, алцыдӕр йӕ федтон. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн иуыл тынгдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ам куыд хӕрзад хӕринаг аразынц, уый. Банаджы тынг вкусный обедтӕй уыдис. Уым аразӕм зарядкӕ фыццаг, хӕрӕм. Сывӕллӕтты ма базонгӕ кодтой къорд паддзахадон организациты куыстимӕ. Хорз традици ссис алы аз дӕр тыхон структурӕты бабӕрӕг кӕнын. Лагеры хайадисджыты фӕхуыдтой национ библиотекӕмӕ дӕр. Библиотекӕмӕ кастыстӕм, ӕмӕ вопростӕ задавать кодтой. Мӕ отвечать кодтам. Мӕ стӕй базыдтам, мӕ чиныгтӕм кастыстӕм, Мӕджмӕзад ӕмӕ дыууӕ чиныг фӕцыдис. Цытӕ? Каштанка ӕмӕ Золотая рыбка. Нам очень понравилось в библиотеке. Там очень познавательно и интересно. Там очень много книг нам показали. Детские отделения и взрослые для книг. Сывӕллӕттӕн сӕрибар рӕстӕг нӕ вӕййы. Райсомы фараст сахатӕй изӕры ӕхсӕз сахатмӕ уыдон фӕархайынц алыхуызон цымыдисон мадзӕлтты. Нӕ ӕрмӕг исыны рӕстӕджы ам уагъд цыд конкурс Арӕхстджын къухтӕ. Лагеры фыццаг фӕлтӕрӕн йӕ куыст фӕцис. Ныр та ам райсдзысты сывӕллӕтты дыккаг фӕлтӕры. Уыдон дӕр ам сӕ рӕстӕг арвитдзысты хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ сӕхицӕн пайдаимӕ. Остъаты Алинӕ, Котолиты Мария, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.